laij tas tsham sib ntaus nrog tua ib tug thaub loj loj tas lawm na, qhov Bubba nyob hauv lub ring na, sib ntaus tas ces raug sau lawm sab no mob kawg nkaus li. Tam sim no peb los so noj mov na, noj mov noj qaib. Ces no cov cast and crew tab tom so noj mov. Me ntsis li ntawm no. Ua no mas sab tas tas li, sib ntaus sab tiag tiag li na. Cast and crew. Tam no yog lawv ua zaub mov noj na. Peb noj tag no ces tseem yuav mus thaij ntxiv thiab. Ok, tam sim no noj mov tas lawm na, noj mov tas ces tseem los hloov tsho, tseem tos nkawd txiav tsho rau tshiab, rau qhov ua tsho puas tas thiab chob chob lawm ces tau hloov. So this is after lunch. Noj mov tas me ntsis no ces tam sim no lawv tab tom kho tsho rau qhov tias lub tsho no ces muaj cov chob chob no na, chob chob txob txob lawm ces tau ua lub tsho tshiab ces ua kom me zog. Ok, tam sim no na peb on set na. It's behind the scene. Kuv coj nej mus saib behind the scene. Y que se iban a quedar con sus juguetes, y eso los iban a dar. Y peor aún, que ustedes iban a hacer sus juguetes. Fueron ante los suyos siempre esta luz. Se hace de noche. Ok, kuv yuav coj nej mus saib ib tug actor zuj zus na, ok. Ok, kuv coj nej los saib li no na, ok, ib pliag peb yuav thaij li cas mas qhia nej dua na. Hnub no na, peb rov qab tuaj mus thaij movie, hnub no ntuj los los nag ces peb tseem tos tos me ntsis thiab nag yuav txog tu xwb. Ok, ces tab tom tuaj mus thaij tam sim no. No mas tsheb kuj coob kawg nkaus li thiab na, no no peb nyob hauv nroog lawm, ces ib pliag ces yuav mus tawm rau sab nraud, nroog sab nraud. Ua li cas no ces mam li thaij dua. Ok, tuaj txog tom no na, peb tab tom tuaj ntawm no ces yuav tuaj mus hloov khaub ncaws, yuav mus thab qhov peeb ces yuav mus on set thiab. Yuav continue qhov nag hmo, vim nag hmo thaij tsis tau tag. Tam sim no tseem tos ua makeup. Tos kuv tij ua makeup ces yuav mus thaij qhov scene mag cab na, mag khi na. Ok, ib pliag zoo li cas mam li update rau sawv daws paub. Una forma muy buena, por eso el maquillaje es tan bueno. 14B, toma 7. Acción. Ta, ta, ta. N, D, E, R. Scavenger. Yeah. Carroñero. Ok, tam sim no na peb thaij me ntsis tag lawm ces peb los noj mov. Ok, los noj mov tag nrho no ces ib pliag no tseem yuav rov qab mus thaij dua na. Tseem tshuav ob peb qho scene ntau tsawv tsis tau tiav. Ces cov no yog cast and crew saib na. Ok, cov no yog cast and crew tab tom los so noj mov me ntsis, sawv daws kuj zaum zawm zaws ntawm no. Qhov no yog ib qho thaij movie nyob puag nram Ensenada, Mexico no ces peb tau thaij me ntsis li no. Kuv tau thaij me ntsis li no rau sawv daws tau saib thiab rau ua memory hais tias thaij li cas li cas. Tam sim no ces noj mov tag ces rov qab los on set lawm na. Tam sim no na. tam sim no peb thaij tag lawm na, thaij tag lawm ces peb tseem los mus muaj ib qho meeting, qhov no tseem tab tom meeting for tomorrow shoot. Muaj ib qho sib tham, sib tham tag kis ces thiaj yuav thaij li cas. Ok, li no na, tag kis yuav thaij li cas mas rov qab update rau sawv daws dua.